Los hombres y los dioses. Faetón y el carro del sol. Faetón, el joven hijo de Clímene, que nunca había conocido a su padre, Helio, el dios Sol, decidió visitarlo en su palacio construido por encima de las cumbres terrestres. Al llegar, Faetón estaba sin aliento y todavía le esperaba lo peor: enfrentar a su supuesto progenitor. Sí, supuesto, porque él dudaba. ¿Realmente era su padre el sol? Tan despreocupado se lo veía de sus pasos, de su destino. ¿Podía un padre ser tan indiferente? Aún resonaban en los oídos de Faetón las burlas de sus amigos. Así que, ¿tu padre es el sol? Si serás presuntuoso. Nadie lo ha visto contigo jamás. Presuntuoso. Sí, él solo quería un padre, cualquier padre. Hombre, Dios, guerrero o comerciante. Un padre. Alguien que le contara historias al principio de la noche. Alguien que sintiera orgullo al verlo crecer. Alguien a quien pudiera mostrarle sus músculos flamantes o hablarle de las doncellas que afiebraban su mente. Sus hermanas, al menos, eran llamadas las Helíades, por ser hijas de Helio. Eso sí era un reconocimiento. Solía preguntarle por el ausente a su madre, la hermosa Clímene, y ella, paciente, le respondía: ¿que si tienes padre? Todos lo tenemos, hijo mío, todos. Y el tuyo es muy especial, en verdad. Es el ojo de los cielos, el que todo lo alumbra y todo lo ve. Tu padre es Helio, el sol. Tu abuelo es el titán Hiperión. Y tus tías son la luna y la aurora. Faetón callaba. Él no quería un padre que lo viera todo, quería que lo viera a él, simplemente. Que se bajara de su carro de luz para visitarlo. Y sus parientes, ¿qué decir? Vivían en otro mundo, en comarcas celestes, hostiles, remotas. Así que, al fin, tomó el toro por las astas. Como pudo, subió hasta el alto palacio, tarea casi imposible para un mortal, porque de su madre heredó tanto la vida como la muerte. Hijo de un dios, no había en él nada divino. Moriría, pero no moriría sin conocer a su padre. Helio, el dios Sol, recibe a su hijo. En el umbral del palacio, Faetón abrió las dos hojas de la puerta, cinceladas con un arte supremo, que representaban las tierras y las aguas del mundo. Enseguida vio, lejos, en la interminable sala, la radiante figura de su progenitor. Apenas dio 2 pasos y se detuvo. No podía soportar de más cerca los rayos ceñidos a la cabeza del dios, sentado en un trono resplandeciente de esmeraldas. Rodeaba al soberano su corte de asistentes, el día, el mes, el año y los siglos, también las horas, la primavera, siempre nueva, luciendo su corona de flores, el verano con la desnudez de un niño, jugando con espigas maduras, el otoño cargando un odre de vino dulce y, más atrás, el invierno, glacial, con el pelo encanecido, hecho de harapos y temblores. Todo eso miraba Faetón asombrado. Helio, el dios Sol, percibió el miedo del joven y le habló: Faetón, bienvenido seas, hijo.
¿cuál es el afán que te trae a mi casa? ¿Qué te hace falta que yo no pueda negarte? Respondió Faetón: Padre, a esto que te voy a decir vengo, a que me des pruebas de que tú eres mi padre. Quiero saber si Clímene me dice cosas ciertas, si no está engañándome. Ya no soporto las burlas de mis amigos. Al escucharlo, Helio supo que su hijo sufría y sintió ternura. Se quitó los rayos que centellaban en su cabeza para que Faetón pudiera aproximarse. Ven, hijo, que no haya distancia entre nosotros. Y se fundieron en un abrazo. La promesa y el pedido. Entonces el sol exclamó: Faetón, no es justo que sientas esas dudas. Clímene no he hecho otra cosa que decirte la verdad. Soy tu padre. Ahora quiero que abandones la incertidumbre y, para que sepas que realmente eres mi hijo, he decidido concederte el deseo que se te antoje en este instante. ¿Lo dices en serio? Se entusiasmó Faetón. Te lo prometo por esas aguas que los dioses nunca veremos, las aguas que conducen al país de los muertos, de la laguna Estigia. Faetón, sin pensarlo dos veces, suplicó: Entonces, padre, préstame tu carro. Pensaba en sus amigos, se vio a sí mismo explicándoles su hazaña, repartir la luz por todo el orbe. Dame el poder y el gobierno y yo alumbraré la tierra durante un día. Si soy tu hijo, podré manejar el carro y los caballos alados. El sol se arrepintió al instante de su promesa, de la cual no podía deshacerse, y exclamó para sí mismo: ¿Quién me mandó a jurarle? Mis propias palabras lo animaron a pedirme algo tan temerario. Luego, mirando a Faetón, lo aconsejó: Hijo, si pudiera negarte algo sería eso. No me corresponde faltar a mi promesa, pero sí me corresponde decirte que tu audacia es peligrosa para ti y para los hombres. No lo olvides, tú eres un mortal y dominar a mis caballos no es propio de mortales. Con severidad agregó: Te diré algo más. Júpiter, el que domina el rayo y amontona las nubes, el que gobierna a hombres y a dioses, no podría gobernar a mis corceles. ¿Y qué tenemos más grande que Júpiter? ¿Entiendes la magnitud de lo que te digo? ¿Quieres que te cuente de qué se trata? Faetón, feliz de tener atrapado a su padre en una situación incómoda, respondió: Cuéntame, padre, claro que será un gusto. Muy bien, al principio el camino sube por una ladera abrupta. A pesar de que los caballos están frescos como la mañana, podrás ver que les cuesta impulsarse y que resoplan fatigados por el terrible esfuerzo. La parte central, la más elevada, es la cumbre del cielo. Hijo mío, desde allí hasta a mí me da pavor mirar la tierra y los mares. En el medio todo es vacío. Mis nervios se someten a esa dura prueba. Te repito, solamente yo puedo soportar tal visión y, a la vez, mantener firmes las riendas. Los corceles galopan serenos, preparándose para lo que vendrá. Y lo que vendrá, ay, hijo, es la caída. Deberás redoblar entonces el dominio sobre las riendas, dominar el impulso del vértigo, mantener tu descenso en suave equilibrio. Tetis,
tu abuela, que me recibe con sus olas en el mar, teme que caiga sin freno hacia los abismos, pero yo sé cómo resistir. Helio aguardó un momento para contemplar el rostro de su hijo que se mantenía inmutable. Sigue, padre, te escucho. Es muy impresionante lo que cuentas. Resignado, el dios continuó. Ahora, hijo, ponte en situación. Estás en el carro. Te diré los escollos que te aguardan. No creas que todo consiste en sostener las riendas, dominar los caballos, ascender y evitar que el abismo te devore. Te diré qué otros peligros tendrás que enfrentar. Se da en los cielos un movimiento sin fin que atrae a las constelaciones más lejanas y las hace girar. Los polos que rotan, hijo, ay, los polos que rotan. ¿Cómo evitarás que sus ejes te arrastren? ¿Lo puedes imaginar, al menos? Andarás custodiado por siluetas de bestias cuyas formas no podrás concebir. Creerás ver bosques y santuarios con ofrendas. No lo creas. Todo es simulacro, engaño. Si continúas, tendrás que pasar por los cuernos del toro, que te cerrará el paso, las fauces ávidas del león, el escorpión que curva sus pinzas para darte un abrazo letal y el cangrejo parecido, pero cuyas pinzas se cierran de manera diferente. Escucha mi consejo. Cambia tu pedido. Desea otra cosa y te la daré, porque mis caballos tienen fuego en el pecho y están continuamente despidiendo llamas por sus hocicos. Apenas me obedecen a mí. Apenas. Esta es la garantía de que soy tu padre, hijo. Temo que te ocurra algo funesto. Solo un padre se preocupa por un hijo de este modo. Mi angustia es la prueba que necesitas. Estás pidiendo, con tu deseo, no un regalo, sino un castigo. Presta atención. Mira los cielos, las tierras y los mares. Mira lo espléndido que es todo. Cuánta opulencia se te ocurriera imaginar. Yo te la daría. Pide lo que quieras, pero pide algo más prudente. Lo he jurado por la laguna Estigia y no puedo rechazar tu demanda. Solo tú puedes anular mi juramento. Faetón no tomó en cuenta los consejos. El valor y la locura lo alentaban. La aurora abre las puertas al carro. La diosa Aurora abrió las poderosas puertas del oriente. Las estrellas se fueron. La luna agonizaba. Vulcano, el herrero de los dioses, había hecho el carro, todo de oro. Hasta las llantas que recubrían las ruedas eran doradas. Las rápidas horas uncieron los caballos, que ya despedían el fuego sagrado de sus vientres repletos del jugo de la ambrosía. Helio untó el rostro de Faetón con una crema divina para paliar el calor abrasador del fuego. Colocó rayos sobre su cabeza y, suspirando resignado, le dijo: no los apures. Ellos galopan por sí solos. Lo difícil es frenarlos. Busca el sendero trazado por las ruedas. No desciendas así el cielo y la tierra no variarán su temperatura. Si vas demasiado alto, quemarás las casas de los dioses. Si bajas demasiado, incendiarás la tierra. Ve siempre por el medio y todo irá bien. Ya debes partir, pero tu deseo aún puede cambiar. Déjame a mí dar, como siempre, la luz a los hombres. El juvenil Faetón, como respuesta,
Solo agradeció a su padre. Los caballos partieron al galope. Desastre en la tierra y los cielos. Pirois, Eo, Etón y Flegonte, los 4 corceles, hicieron temblar las ondas del aire con sus relinchos de fuego. La madre del sol, Tetis, desconociendo que su nieto estaba al mando del carro, abrió las barreras. El carro, primero, por el galope y luego por el vuelo de los corceles, comenzó a elevarse. El peso de Faetón era tan mínimo en comparación con el de su poderoso padre que el carro tomó impulso, dio tumbos y cabriolas. Se desvió. Faetón no encontraba las huellas del camino. Se internó en parajes desconocidos. Los caballos advirtieron que nadie los gobernaba y se desbocaron. Faetón se asustó y perdió las riendas. Por primera vez se calentaron con los rayos solares regiones heladas. La serpiente, dormida por el frío sobre el polo glacial, despertó. El calor le dio un arrojo y una furia que nunca antes había tenido. Su cuerpo golpeó las estrellas fijas y restos de materia celeste se dispersaron en el vacío. Casi muerto de miedo, Faetón azuzó a los caballos para alejarse del monstruo y lo logró, pero a costa de subir a alturas jamás imaginadas por él. Faetón miró la tierra tan pequeña, tembló. En su mente solo bullían súplicas de perdón por la locura cometida. Sin embargo, tomó de nuevo las riendas. Alrededor solo veía fieras gigantescas, prodigiosos animales estelares, imágenes pavorosas. El escorpión lo amenazó con su cola. Estaba mojado, cubierto de veneno negro. Faetón olvidó sus manos, olvidó las riendas. Demasiado horror. El camino que había divisado volvió a quedar lejos y el carro se internó en lo desconocido. Los caballos, desbocados, de pronto se elevaban y enseguida caían a pique. La luna no pudo más que asombrarse al ver que los caballos de su hermano galopaban debajo de los suyos, apenas encima de los campos terrestres. Las nubes se evaporaban, la tierra se rajaba y se volvía reseca. Los bosques ardían con sus hojas y troncos. Se calcinaban inmensos países. Los ríos se convertían en lechos desiertos. Reservas y naciones eran arrasadas y hasta el Olimpo estuvo amenazado. El fuego lo invadía todo. No había nada que pudiera extinguir su combustible eterno. Parecía que toda la tierra quedaría convertida en cenizas, en brasas ardientes. Los grandes ríos hirvieron por el calor. Faetón observó un momento la destrucción propiciada por él. No llegó a lamentarlo. El carro ardía. Ya no pudo respirar. El aire estaba caliente y los caballos sin rumbo ni gobierno. El rayo de Júpiter. Entonces los suelos saltaron en pedazos y por las tierras partidas entró la luz al mismo Tártaro, a los pueblos de la noche. Plutón y su esposa se espantaron. Los reyes infernales no toleraban esa luz en sus pálidos palacios. Los mares secos descubrieron nuevas islas, focas y peces flotaban a la deriva.
El mismo Neptuno, asombrado por los acontecimientos, asomó su cabeza sobre las aguas y enseguida regresó a su palacio en el lecho marino. El mundo era un horno. En ese instante la tierra alzó su rostro oculto, reseco como estaba, y protestó por los desastres que ocurrían sin cesar. Si los mares, la tierra, las selvas, los polos, si todo muere, retornaremos al antiguo caos. Arrebata, Padre Júpiter Todopoderoso, lo que aún no mataron las llamas. Tu mismo palacio será destruido. Esto dijo la tierra antes de volver a ocultar su cabeza en grutas profundas. Júpiter quiso apagar las llamas con nubes, pero ya no había nubes. Entonces, rabioso, lanzó un rayo sobre Faetón. Con fuego apagó el fuego mientras Faetón era devuelto a la tierra fulminado. Cayó sobre un río, el río Erídano, lejos de su patria, a medio mundo del hogar materno. Las ninfas del río, compadecidas por su rostro tiznado, reconocieron su valor. Lo enterraron en la orilla y sobre su tumba colocaron una piedra con la leyenda: aquí descansa Faetón, conductor del carro de su padre. No pudo gobernar a los caballos, pero al menos murió en gran empresa. Las hermanas de Faetón. Más tarde lo llorarían allí sus hermanas, las Helíades, y su madre enlutada, fuera de sí, tratando de transmitirle el calor de su pecho a través de la tumba. Su hijo, muerto en una ribera extranjera, estaba más allá de todo calor. Él, el hijo del sol, no era más que un cuerpo frío, inerte. Las Helíades, hija de Helio y Clímene, eran 5: Mérope, Helia, Febe, Eteria y Dioxipe. Sus desconsoladas lágrimas fluyeron sin cesar durante días y noches. Sin darse cuenta, se fijaron a la tierra con raíces. Ya no podían moverse. De sus cuerpos nacieron ramas. Ante el horror de Clímene, que observaba el prodigio, trémula. Arrancó parte de la cáscara de un tronco y de allí manó sangre. Mérope le dijo: Madre, no lastimes a los árboles, pues nos lastimas a nosotras. No sé por qué nos toca este prodigio, pero ¿qué otro remedio sino obedecerlo nos queda? Al menos estaremos cerca de Faetón. Así fue como las hermanas de Faetón se transformaron en álamos y Clímene hubo de aceptar sin más lágrimas los extraños destinos de sus hijos. El día que el sol no alumbró la tierra. Entretanto, el sol se postró en su trono con tal desgano que no abrió las puertas de su palacio, ni atendió a la aurora, ni pidió a las horas que uncieran los caballos al carro de la luz. Los hombres debieron alumbrarse con velas y con las hogueras que aún se mantenían encendidas luego de la catástrofe del día anterior. Nada de esto le importaba a Helio. Ya estoy harto de fatigarme cada día para llevar luz al mundo. Que lo hagan los otros dioses. Que lo intente Júpiter, si quiere. Ya verá que no merece la muerte aquel que no puede gobernar a mis caballos. Entonces el padre de los dioses se presentó en el palacio. Helio querido, el alma de los hombres se está cubriendo de horror. No han nacido para vivir en la noche eterna. Todo morirá en la tierra
si no cumples con tu giro en el cielo. El sol respondió: Ah, ya veo quién está aquí. Aquel que deja a los padres sin hijos, aquel que mata con su rayo a un mortal, viene ahora a mi morada. Júpiter comprendió el dolor que sentía Helio por la pérdida y hasta llegó a sentir algo de arrepentimiento por su acción, pero lo cierto es que Faetón estaba destruyéndolo todo y Helio no debía permanecer ciego a esa realidad. Así que Júpiter, mezclando la compasión con su firme autoridad, como corresponde al rey de los dioses, ordenó: Te entiendo, querido, pero tú también habrás visto a la tierra parecer por las irresponsables acciones de tu hijo. Su temeraria conducta no te ha sido ajena y acaso la alentaste. Ahora necesitamos todos de ti. Hasta el mismo Atlas tembló y ya casi no pudo sostener el orbe. Sal del palacio. Aurora está pronta. El sol aún quiso decir algo más, pero Júpiter lo frenó. Ya basta. No seas egoísta. Tú sufres por la ausencia de Faetón. Allá, abajo, son demasiados los que sufren por tu ausencia. Se levantó entonces el sol y caminó hacia el lugar en el que sus caballos, uncidos al carro, lo aguardaban, nerviosos todavía por lo sucedido. Les esperaba la furia del amo, quien los acusó por la muerte de su hijo y no dudó en darles con el látigo sin motivo. Se abrieron las puertas del día. La luz atravesó las ondas del cielo y bañó los prados de la tierra. La humanidad suspiró, aliviada. Notas al pie de página. Clímene, hija de Océano y Tetis, pertenece a la primera generación divina, la de los titanes. Hiperión es uno de los hijos varones de Urano y Gea, quienes eran llamados titanes. Se conoce como laguna Estigia, una zona pantanosa del río Estige, en la que se encontraban los espíritus errantes de los muertos que no habían sido sepultados. El Estige es un río del país de los muertos. Su agua servía a los dioses para pronunciar un juramento solemne. Júpiter es el dios por excelencia en la mitología romana, llamado Zeus en la mitología griega. Helio se refiere a los animales que representan los signos del zodiaco. Tártaro, en la mitología, es la región más profunda del mundo, situada incluso debajo de los propios infiernos, o sea, del país de los muertos. Su dios es Plutón y Proserpina, su esposa. Neptuno es el dios romano identificado con el griego Poseidón, que reina sobre el mar. Se denominaba caos al vacío primordial anterior a la creación. Erídano es el nombre del río mítico que se identificó posteriormente con el Po o con el Ródano. Las ninfas eran doncellas del campo, del bosque y de las aguas. Personificaban la gracia y la fecundidad de la naturaleza. Atlas era hijo del titán Jápeto y de la ninfa Clímene, y hermano de Prometeo. Fue condenado por Zeus a cargar sobre sus hombros la bóveda del cielo.